ita matauanin oportunidad ang mga may maraot na balak na kuahon ang sa indong mga darang gamit. Ikatulo, pakiulay po sa mga nagpapark sa patio. Tauan ta po nin espasyo ang mga nagsisimba. Tugot po ang pagpark alagad sa 2 oras sana tangani na matauan niya to nin tsansa ang ibang parasimba na makapagpark sa oras nin sa indang pagsimba. Siring man, padagos po niya mong ipinapagirumdom na daiputugot ang overnight parking. Sa tamang pag-ako kan komunyon, ibaba o halion po muna tabi ang face masks bago buksan ang kamot asin akoon ang komunyon. Sunod, salamat po sa indong pagsuporta durante kan pagselebrar niya to kan Indigenous Peoples and Extreme Poverty Day kan nakaaging Domingo. Natauan ta po ang 111 familia huli kan sa indong tabang. Ikaanom, igwapo kita nin 13 kandidata sa Search for Rosary Queen 2022. Sa tuya pong suportahan ang mga kandidata. Ang second and last canvassing gigibuhon po sa Domingo, petsa 23, alas 2 nin hapon. Imbes na Sabado, petsa 22 kan Oktubre. Huli ta konflikt po nin mga schedules. Sa sunod na Domingo, petsa 23 kan Oktubre, iyo po ang World Mission Sunday. Liwat hinahagad po ang satong suporta para sa pangkinaban na misyon. Available po ang mga brown envelopes sa opisina kan satong parokya. Sa petsa 30 kan Oktubre, iyo po ang Prison Awareness Sunday. Ang Cáceres Commission on Prison Welfare nangangapudan sa mga may marahay na buot natabangan ano sa indang apostolado sa paagi kan pagbakal nin prayer book para sa mga nasa bilangguan kan Tinangis, Tigawon, Iriga, asin Naga. Kaipuhan po ang 560 prayer books na para sa inda. Ang prayer book po niya to intataon niya to sa inda kantidad na 200 pesos. Magrani na lang po sa opisina kan sa tong parokya para sa indong tabang. Bukas na po ang pagpalista sa Little Niño 2023 search. Ang kafiestahan po kan Santo Niño sa petsa 15 kan Enero 2023. Ini pong search for Little Niño papadrinuhan kan Anchila Domus Day. Ang process po para sa improvement kan facilities kan Holy Cross Parochial School, the Catholic School of Nabua. Nagrarani na po ang pagselebrar kan kafiestahan kan mga kalag. Ang misa po digdi sa simbahan sa Nobyembre 1 sa pagkaaga sana. Gabos na misa pagkahapon gigibuhon duman sa Camposanto sa oras na alas 4:30, alas 8, asin alas 10 nin Banggi. Papamayuhan po ni Bishop Jose Roy Rojas ang misa pag alas 8 nin Banggi. Available na po ang mga sobre sa opisina kan sa tong parokya na lalaagan takan pangaran kan sa indong mga mahal sa buhay. Kung igwapo kamong mga donasyon sa satong parokya in cash or in kind na daipa natatauanin acknowledgement receipt o magkakanigong pagrekonoser, paabot na lang po sa opisina o magdulok sa opisina tanganing matauan po kamo ning resibo. An sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, idinodolot para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat, dolot kan mga minasunod.
Mrs. Reggie Bunaobra and family, Maria Salome Sedenio III, Lourdes Agonos and family, Mrs. Teodora Gastillo and family, Erica May Abala, Miguela Valiente and family, Bascon family, Mr. and Mrs. Johnny Quinones and family, Inocencio R. Patillo, Jean Namia and family, Sita Jose, Rose Achan, Mr. and Mrs. Sancho Sabio and family, Bernardita Robianes, Mrs. Elizabeth Clemente, John Kenneth Ibarondo, Corporal family, Mr. and Mrs. Domingo and Fe Palmes and family, Kenneth Louis E. Navina, Mr. and Mrs. Jojo Navida and family, Julie Gratil, Grace Palcon, Gregoria Sermona, Charim May Ilarde, Arcadia Relatores, Angelina D. Despolon, Maria Cristina Ramos, Durana family, Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Petition for healing and fast recovery, Dolot ni Mr. and Mrs. Ramil Buendia and family. Petition mass to pass the CPA board exam, Dolot ni Maria Eunice G. Escuro. Para sa sarong petisyon, Dolot ni Ramona Ave May Albanio. Para sa kaumawan ni San Roque E. Santiago, Dolot ni Mr. and Mrs. Eddie Rule and family. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora del Santísimo Rosario, Dolot ni Mrs. Rosalind Bersabe and family. Para sa sarong special intention, Dolot ni Charlene Marie Jose. Para sa petition mass for fast recovery, Dolot ni Maria Fedes Palmes. Petition para kay Angelina D. Despolon. Pasasalamat, Dolot ni Ray Oliver Figuracion. Para sa kalag kan mga minasunod, Eusebio Senior E. Demetria, Dolot kan Corporal family. Gabos na mga kalag, Dolot kan mga minasunod, De Vera family, Mr. and Mrs. Sancho Sabio and family, Eugene Pinolio, Angel Marie Bolivar. Para sa kalag ni Andres Senior, Dolot ni Irene Dacara. Para sa kalag ni The Baby E. Luisita, Dolot ni Sita Jose. Para sa kalag ni Bernardita, Dolot ni Celeste Centinias and family. Para sa gabos na mga kalag, Dolot ni Jean Namia and family, asin Merly Valiente and family. Para sa kalag Ninda Concepcion E. Amador, Dolot ninda Mr. and Mrs. Martin Overo and family. Para sa kalag Ninda Concepcion E. Beverly, Dolot ni Rose Achan. Para sa kalag Ninda Dennis E. Pedro, Dolot ni Gemaline Rempilio. Para sa kalag Ninda Junicia E. Eustaquio, Dolot ninda Mr. and Mrs. Tomas Sapnay and family. Para sa kalag ni Teodora, Dolot ninda Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Para sa kalag kan mga minasunod, Giselle E. Sabrina, Dolot ni Sumbilio Hernandez family. Gloria Ilion Show, Dolot ni Mr. and Mrs. Eddie Rule and family. Gregorio, Dolot kan Lanyada family. Irene E. Ruperto, Dolot ni Mrs. Nena Overo and family. Isidro E. Lolita, Dolot kan De Vera family. Jaime, Dolot ni Salvacion Dagpay. Jose E. Leoncia, Dolot ni Marlene Estribelio and family. Jose E. Nena, Dolot ni Florencia Dichoso and family. Juan, Dolot ni Erica May Abala, asin Florencio Llanes and family. Julian,
dulot ni Florencia Dichoso and family. Manuel E. Ofelia, dulot kan Corporal family. Marcelo, dulot ni Lilia B. Abayon. Marciana E. Hilario, dulot ni Aurora Tabinas. Maria Luz E. Gloria, dulot ni Edna Bicaldo. Marilu, dulot Cansumbilio Hernandez family. Mercedes, dulot ni Bernardita Robianes. Gabos na mga kalag, dulot ni da Mrs. Maria Pilonia Asinmeli L. Tulete. Misa Laudate, dulot ni Mrs. Maria Pilonia. Nestor E. Primitivo, dulot ni Mirna Zagada. Rodolfo E. Ronaldo, dulot kan Sumbilio Hernandez family. Salvador E. Flor, dulot ni Marie Flor Audal and family. Severo E. Remedios, dulot ni Marlene Estrebillo and family. Sulpicio E. Presentacion, dulot ni Alili Obrero. Sunday, dulot ni Eugene Pinolio. Tomas, dulot ni Mrs. Nida Salcedo and family. Tomasa E. Bibiano, dulot ni Jean Namia and family. Vicenta E. Estelita, dulot ni Mrs. Alicia Dichoso. Concepcion E. Amador, dulot kan Uwida family. Concepcion, dulot ni Ariel and Kyla Uwida. Domingo E. Bernardita, dulot kan Nacario family. Domingo E. Consejo, dulot ni Julie Gratil. Edwin, dulot kan Durana family. Egidio E. Macaria, dulot kan Corporal family. Elena, dulot ni Efren Barayoga. Enrique E. Maura, dulot kan Divera family. Florenda E. Gary, dulot kan Sumbilio Hernandez family. Francisca, dulot ni Chotimo Borillo. Roberto, dulot ni Ining Navarra Basinal and family. Domingo, dulot ni Arlene Torres. Cirilo E. Jacinta, dulot ni Richelle Magistrado. Yaon na po kita ngunyan sa ika-29 Domingo sa ordinaryong panahon. Ang banal na kasuratan, iyo ang ginigikanan nin tunay na kadunongan. Huli sa Biblia, namimidbida niyato ang Diyos. Alagad, girumdumon niyato na ang Biblia sinurat man sa tataramon nin tao. Huli sa tataramon nin tao, manunumpungan niya to ang tataramon nin Diyos. Ngunyan po, iyo po ang renewal of commitment to service kan mga miyembros kan parish lector ministry asin man kan Eucharistic ministers of Holy Communion. Ang satuya pong Santa Misa, pangengenotan kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko si Reverendo Padre Albert S. Orillo. Matindog na po ang gabos asin maugman niya tong awiton an awit sa pagpuon.
makakaagaw, kundi kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na laing makakahalay, kami sa imo minapuli. Bunganin pagtiripon ni mga magturugang sa imong laron. Pagtubod yamo lugod magrarong, ikaan lang na kami ako. Kaugmahan na daling makakaagaw, kuning kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daling makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagirondo, kanti pagsaliwanag, kan tataramon, paglaong yamo lugod magrikod, ikaan kaligtasan sa gabos na panahon. Kaugmahan na daing makakaagaw, kundi kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagpakinaban, kan hawak asin, kan hukog na atang, pagkamot yamo lugod makalubog, ikaan neto ng bango sa mo. Kaugmahan na daling makakaagaw, kundi kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daling makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Kaugmahan na daling makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Sa ngaran ka Ama, asin ka Aki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang sa paagi kang Ebanghelyo, asin mga babasahon, ngunya na Domingo, kita iniingganyar, in sa tuyang kagurangnan na magdanay sa pagpamibi, maski da itinatao sa tuya o da itana kakamtan tulos an sa tuyang hinahagad, makakaasa kita na giwa kita ning marhay na Dios na padagos na nakakaisi kan sa tuyang mga pangangaipo. Kaya sa misang ini, sa tuyang itaas ang sa tuyang isip asin puso sa pagpamibi sa kagurangnan, bakulang sa pagpasalamat kundi sa pagtaon ning danay na pag-umaw.
Matugang akontaan sa tong mga kasalan, tangani magkanyog kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indaw mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angheles asin Santos, asin sa indaw mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na magkakamhan, asin pakapatawada an sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagang katolinongan, sa mga taong marahay ang buo. Ginoo maumingin ka, rinurukyaw ka, sinasambawing ika, pinapanguraway ni ika, pinapasalamatan ni ika. Uli ka, dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na Pong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, Agikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aansa mo pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ang ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan puro kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita, Diyos na makakamhan sagkod paman, gibuha kaming magdanay sa imo, asin maimbot sa paggibukan kabutan mo, asin sa paglingkod sa tunay na puso sa kadakulaan mo. Uli kay Jesu-Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin agahade,
kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Kung tinabangan nin Diyos an sa iyang banwaan na makipaglaban sa saindang mga kaiwal, kitaman tatabangan man nin mahal na Diyos na labanan an karatan. Sa karinibokan nin pagkabuhay, siya yaon man sa pagtabang. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Exodo. Uminabot si Amalek asin nakipaglaban sa Israel sa Repdim. Si Moises nagsabi kay Josue, "Pilion mo ang mga lalaki. Lakaw asin labanan mo si Amalek. Sa aga matindog ako sa alituktok kan bulod, dara an sakuyang kamot an sugkod nin Diyos." Ginibo ni Josue na ang sinabi sa iya ni Moises, asin linabanan si Amalek. Si Moises, Aaron asin Hor, nagtukad sa alituktok kan bukid. Mantang iniitaas ni Moises ang sa iyang mga takyag, an Israel iyo ang kagdaog, alagad kun ibinababa, nadadaog. Tinanglay si Moises sa pagparaitaas kan takyag, kaya nagkuanin gapo. Pinatukaw si Moises, asin ang sa iyang mga takyag, mag-ibong na kinakaptan ni Aaron asin Hor. Kaya nakataas ang sa iyang mga takyag, sagkod na magsulnop an aldaw. Sa tarom kan espada, inubos ni Josue si Amalek, asin ang gabos niyang mga tao. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Antabang sa to hale sa kagurangnan, an kagibo nin langit asin daga. Ang tabang sa to, hale sa kagurangnan, ang kagibo nin langit asin daga. An mga mata itinitingkalag ko sa mga bukid. Saan magikan ang tabang para sa ko? Ang tabang para sa ko, magikan sa kagurangnan, nakagibo nin langit asin daga. Ang tabang sa to, hale sa kagurangnan, ang kagibo nin langit asin daga. Dai ka man lugod masingkog, dai magturog an sa imong parabantay. Dai nagtutungka, dai nagtuturog, an parabantay nin Israel. Ang tabang sa to, hale sa kagurangnan, ang kagibo nin langit asin daga. Sa imong bantay, asin dimpoy an kagurangnan. Yaon siya sa tuo mo. Sa aldaw, dai ka mararaot kan init. Sa banggi, dai ka mararaot kan bulan. Ang tabang sa to, hale sa kagurangnan, ang kagibo nin langit asin daga. Nakikiolay si San Pablo ki Timoteo na hilingon ang banal na kasuratan bilang ginigikanan nin gabos na kadunongan nin huli ta ini isinurat sa inspirasyon nin Diyos. Kaya kitaman dapat na magdangog na may pagtubod kung ang tataramon nin Diyos ipinapaliwanag sa simbahan. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Alagad ika, magdanay ka sa mga katotoohan na sa imong nanodan, saka tinubod. Huli taaram mo kung si Isay ang nagtukdo kaiyan sa imo. Puon kan aki ka pa, tatao ka na kan mga banal na kasuratan na magtutukdo sa imo nin kadunungan
para sa kaligtasan huli sa pagtubod ki Kristo Jesus. Ang gabos na kasuratan, ipinasabong nin Dios, magagamit iyan sa pagtukdo kan katotoohan, pagtuyaw sa sala, pagtanos sa ugali, asin sa pagtukdo kan matanos na pamumuhay, tanganing ang tawong naglilingkod sa Dios, magin sangkap, asin andam sa paggibo kan gabos na karahayan. Sa atubang nin Dios, asin ni Kristo Jesus, na iyo an mahukom kan mga nabubuhay pa, sagkod kan mga nagadan na. Asin huli tamaabot siya, tanganing maghade. Sinasadulta ka na ipaghulit mo ang mensahe. Magmaigot ka sa pagpahayag ka iyan. Nasa panahon man o bako, mandag ka, mansagwe, saka magsadol. Gabos gibuhon na may kahuyuan, asin tanganing makatukdo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. an pagbasa kan banal na ebanghelyo, sosok ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Dangan nagusipon sa inda si Jesus nin sarong parabola, tanganing tukdoan sinda, na danay na mamibi, asin dai mahaleanin paglaom. Nagsabi siya, may sarong hukom sa sarong banwaan na dai natatakot sa Dios, sa kamayong ginagalangan na si isayman na tao. Igwaman sa banwaan na ito nin sarong babaing balo, na nagpaparabalik-balik sa hukom na ini, huli ta nagahagad nin tabang sa kaso niya tumang sa sarong kaiwal. Haloy nang nagpaparasayuma ang hukom, alagad sa kahuri-hurihi. Nagsabot siya, dawa day ako natatakot sa Diyos sa kamayong ginagalangan na si isayman na tao. Alagad, huli taday ako inuuntukan kan balong ini, gigibuhon ko na sana an hinahagad niya, tanganing dainan niya ako pagpurisawon. Nagsabi pa ang kagurangnan, dangugan nindo an sinabi kan hukom na maraot. Dai daw itataon nin Diyos an katanosan sa iyang mga pinili, na nag-aagrangay sa iya aldaw banggi, mag-aabala daw siya sa pagtabang sa inda, alagad pagdigdikan aki nin tao, makakakoa daw siya nin pagtubod sa kinaban.
An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Diyos maray na aldaw po sa indong mga tugang. Ino sa gabos nga niya na aldaw, masasaksiyan niya to ang pagbabago kan panuga kan sa tuyang mga Eucharistic ministers asin mga lectors kan sa tuyang parokya. Ang iba sa tuya pwedeng maghapot paano daw sinda nakaabot sa conclusion o sa desisyon na mag-serve o maglingkod sa simbahan. Aram ko po na halawig na proseso ang sa indang inagihan bago sinda nakapag-desisyon na magpadagos sa indang paglilingkod. Enot, gabos sa mga desisyon na ginigibota sa simbahan, aram ko na ini bunga kang inspirasyon, bunga kang pamibi, bunga nin paghurup-hurup. Enot, susog sa siring sa sinasabi ni San Pablo kay Timoteo sa ikadawang pagbasa. Pinag-iinganyar o ni-encourage niya si Timoteo na magdanay sa ministeryo. Dahil sa paagi kang sa iyang ministeryo ning pagpahayag kan tataramon nin mahal na Dios, ini ang magiging basihan, batayan, o giya, tanganing maikurhir, makatabang siya sa pagtama kan mga sala sa iyang sa iyang nasasakupan o sa kung saan sa grupo na kung saan siya sinugo na magpahayag kan marhay na bareta. So, ini ang ministry. Kay puhan na danay kita na magkuakin inspirasyon gikan sa tataramon nin mahal na Dios. Asin ako nakakasiguro na gabos ini nagpuon sa paghurup-hurup kan tataramon nin mahal na Dios. Asin ang sunod sa paghurup-hurup kan tataramon nin mahal na Dios o paghinanyog kan tataramon nin mahal na Dios, iyo ang pagpamibi. Sabi po ni Pope Francis, ang simbahan daa bunga kan pamibi. The church is the fruit of prayer. Halimbawa kita, paano daw kita naging sarong banwaan, sarong simbahan? Eno tinipong kita kan sa tuyang kagurangnan sa inspirasyon kan banal na espiritu. Kung sa tuyang marurumduman, si Jesus bago sinugo ang sa iyang mga apostoles, naglaan siya ng panahon sa pagpamibi. And then, kan si Jesus magpuon kan sa iyang ministeryo, asin nariparo niya na ang mga banwaan o ang mga tao, garo mga karnero na mayo ning pastor. Asin, duman sa iyang pahayag, sabi niya, mamibi ka mo, pray for the harvest, tangani magpadaraan kagurangnan nin mga karnero, nin mga taga-ani. Sabi niya, the harvest is great, but the laborers are few. Kaya sa mga pagkakataon na minsan nagkukulang ang mga tao na naglilingkod sa simbahan, pareho ang pamibi na pinapaabot sa tuya ni Jesus. Mamibi kamo, tanganing ang kagurangnan magpadara nin mga paraani sa iyang sa iyang ubasan. So ini ang konteksto kan sa tuyang pagtiripon ngunyan. Alagad may mas mahalagang
mensahe na buot ipaabot sa tuya ang kagurangnan sa paagi kan mga babasahon. And in fact, magayon ining gospel na sa tuyang binasa ngunyan, ini an istorya kan sarong maraot na hukom, asin ang pangkukulit kan sarong balong babae na haloy nang pabalik-balik sa hukom, alagad dai tinataw-aning atensyon kan hukom. Alagad huli na lamang sa inaapod na persistence, paghinguha, pagmaigot kaining babae, nakapagdesisyon ang hukom na itataos niya ang hinahagad digdi sa balong babae. Bako ninhulita siya marhay, kundi ninhulita habo na siyang pagpapara disturbohon kan babaeng balo. Ang itinutokdo sa tuya po kan ebanghelyo, mayong iba kundi ang kahalagahan kan pagdadanay sa pagpamibi. No? Initially, hinihilingtaan kakulitan na sarong negatibong bagay. Alagad sa ngaraning pagpamibi, napakahalaga po na makulit kita sa kagurangnan. Paulit-ulit, pabalik-balik, dai nagluluya sa satuyang pagrani sa kagurangnan sa anuman na hinahagad niya to sa iya. Namumutan ng mga tugang, ang resulta kan siring na danay na pagpamibi, bako lang na makakaasa kita na itatao ang satuyang hinahagad. Ang pinakamagayon na epekto kang danay na pamibi, iyo ang masararom na pakikipagrelasyon sa satuyang kagurangnan. Ini ang pinakaurog na bunga kan pagpamibi. Not so much for the gift or the favors that you have received, but it's so much of our relationship with the giver. Not so much with the gift, but with the giver. Ano po ang nangyayari kung kita digdi sa daga maigot sa pagpamibi? May sarupong parasurat na sa paagi kan pagpamibi ta digdi, nagkakaigwa kinatulos kita nin relasyon sa kagurangnan. Sabi kayan, paano mamibidbiran ang Diyos sa langit kung digdi sa daga, day mo siya namidbiran? Ang kaugmahan kan sa tuyang pakikisumaro sa kagurangnan, ngapit na aldaw sa langit, bunga kan sa tuya ng inisyal na pakikisumaro digdi sa daga. Kaya kung day kita nagpapamibi, baka parehong tataramon ang madadangog ta sa pintuan ning langit. Sasabihin sa tuya, duman sa tuyang pagtuktok sa kalangitan, ang madadangog ta. Sisay ka, dahi ta ka midbid. Digdi pa sana sa daga, magpamidbid na kita sa kagurangnan. Maybe initially, through our petitions, through our needs. Minsan baga ang kagurangnan, tinutugutan na makamati kita nin mga problema, mga kawaran sa buhay, mga pangangaipo, tangani sa nang kitang mainganyar na magrani sa iya. Nadangog ta sa ibang parte kang ebanghelyo na minsan ang kagurangnan nagsabi, until this time, you have not been asking. Hanggang sa ngunyan, day ta ka pa nadadangog na naghahagad sa sakuya. And then follows the famous sayings of the Lord in the gospel, knock and it shall be open, seek and you shall find, ask and it will be given unto you. So these are some inspirations na makukuha nga to ngunyan sa ebanghelyo, na mayong ibang sinasabi sa satuya, magdanay kita sa pagpamibi, and dayta babaliwala ang bunga kang danay na pagpamibi. It will transform us,
it will transform our community, and it will transform the whole church. Minsan, kung nakakamati kita na it seems the boat is sinking, that's also the time na kaipuhan na maigot, dagdagan ta ang panahon sa pagpamibi. And proportionately or inversely, kung nagpupuon na kita makamati na garo mayo na kitang direksyon sa buhay, it's about time to go back to prayer. And by prayer, the sailing, ang paglalakbay niya to, digdi sa kinaban, magiging banayag, magiging smooth liwat, kulita ang Diyos, kaiba-iba niya to sa satuyang paglalakbay. Namumutan mga tugang sa tuyang ipagpamibi, ining sa tuyang mga tugang, sa saindang pagdesisyon na magserbi, padagos na magserbi, biyayaan ning kagurangnan, kan anuman ng mga grasya na sa indang kinakaipuhan. Always remember that you are here not so much for work, not so much for your functions. You are here, you are specially called, tanganing magkaigwa ning pusog, asin hararom na pakisumaro sa kagurangnan. Amen. Matingog po ang gabos para sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang magkakamhan. Kagalalang kang langit asin daga, asin ki Jesu Cristo, aking bukong yan. Kagurangan pinangilang huli ka, Espiritu Santo, namulat kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na galang asin inubong. Umilig sa mga gadan, ang ikatulong hanggan, nabuhay liwat mares sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa Diyos, ang Diyos sa mga magkakamhan, alin naman magaling sa pagtuon, sa mga buhay asin mga galang. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalanan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagpuran.
Matukaw po ang gabos, asin isusunod po niya toon yan, ang pagbabago kan panuga sa pagserbe, kan altar, kan mga miyembros, kan ministro sa liturhiya kan tataramon, asin kan ekstraordinaryong ministro kan banal na komunyon. Ang ministeryong sa indang inako, tanda kan sa indang katungdan, asin dignidad bilang mga piniling tagapaglingkod sa altar ning satong kagurangnan. Ipamibi man niya to na lugod maaraman, asin magampanan nindaan sa indang mga katungdan sa satong parokya, komunidad, asin sa kada pagselebrar kan liturhiya. Ipipresentar kan sa indong lingkod bilang PPC chairperson ang mga mabago kan sa indang panuga sa ministro kan liturhiya kan tataramon kan sa tuyang parokya. Ginagalangan niya mong kura paroko, Reverendo Padre Albert S. Orillo, Banwaan nin Diyos, buot ko pong ipresentar sa Indo ang 21 na mga dating miyembros kan Parish Lector Ministry na nagsimbag giraray sa pangapodan nin mahal na Diyos na maglingkod sa iyang altar. Ipipresentar man niyan ni Brother Elmer Rehestrado ang mga mabago kan sa indang panuga sa ekstraordinaryo ministro kan banal na komunyon kan sa tuyang parokya. Ginagalangan niya mong pura paroko, Reverendo Padre Albert S. Orillo, Banwaan ng Diyos, bot ko pong ipresentar sa Indo ang 24 na mga dating miyembros kan lay ministers na nagsimbag giraray sa pangapudan ni mahal na Diyos na maglingkod sa iyang altar. Bilang mga nag-ako kan katungdan na maglingkod sa simbahan, bilang mga ministro na naglilingkod sa selebrasyon kan liturhiya, giraray ipahayag ni Indungunyan ang mga panuga na sa indong ginibo sa atubang nin Diyos asinan bilog na simbahan. Simbagon tabi nindo na maninigo ang mga minasunod na mga kahaputan. Ano nanunuga kamo? Naidudusay nindo an sa indong sadiri sa paglingkod sa simbahan bilang mga ministro na tagapagdara kan mga pamibi ning banwaan sa altar ning kagurangnan. Opo, nanunuga kami. Nanunuga kamo na danay kamong magiging maimbod sa pag-utob kan katungdan na sa indong inako. Opo, nanunuga kami. Nanunuga kamo na igagalang asin susunodon ang mga pagbubuot kan simbahan na ipinapahayag sa paagi kan sayang mga pamayo, urog na ang dapit sa katungdan na sa indong inako. Opo, nanunuga kami. Nanunuga kamo na sa indong ibabalangibog ang pagtubod na Katoliko sa paagi nin padagos na pag-adal asin pagsaksi kaini asin urog ng gayo sa maimbod asin aktibong partisipasyon sa selebrasyon kan banal na Eukaristiya. Opo, nanunuga kami. Sa kapangyarihan kan banal na simbahan, saksi ang gabos na uya digdi, pinaparigon takamo bilang mga ministro nin satong kagurangnan sa satuyang parokya kan banal na krus. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Sa mga lektor kan sa tuyang parokya, ako agiraray nindo ana libro kan Ebanghelyo na ini iguaning dignidad asin maninigo sa altar ning Dios. Ibubugtak po ang kamot sa ibabaw kan Book of the Gospel para sa mga lektor. Sa mga lay ministers kan sa tuyang parokya, ako agiraray nindo ang siborium na tanda kan dignidad asin maniligong paglingkod sa altar ning Dios. Banwaan ng Diyos, liwat sa kuyang ipinepresentar sa Indo, ang sa tuyang mga lectors, asin Eucharistic ministers, na andam na maglingkod, digdi sa tuyang parokya. Taptapan po niya to sa Inda. Matalikod po kamo, baw. Congratulations po. Matindog po ang gabos para sa pagpamibi inin banwaan. Pano ning pagsarig. Magdulo kita sa Ama, asin magdulot sa iya, kan sa tuyang mga pangangaipo, asin kamautan. An sa tong simbag, kagurangnan, hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, magpadago sa saindang misyon, dawa sa tahaw nin mga pagsubok, asin kasakitan, asin dainanggad mawaran nin pagsarig sa pagharubay kan Ebanghelyo. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagluluya ang buot, asin sinusugutan na magtalikod sa matanos na pagkabuhay. Mapukawan asin mapakusog kan kaimbudan kan Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nasasakitan na mga mag-alab ang puso, asin magtaon in lugar sa Diyos, sa saindang arualdaw na pumuhay-buhay. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, makatagal sa saindang mga pagsakit, asin dainanggad mawaran nin paglaom sa Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ani kan mga premyo in sa indang mga pagsakit sa kinaban, para sa buhay na daing kasagkoran. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, idindudulot mi sa imo, an samuyang mga pangangaipo. Tukdoy kaming magdanay sa pagpamibi, tanganing padagos kaming makisumaro sa imo. Uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po, paris ang liturhiya kan Eucharistia.
Turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa'yo, na mag-ibag ang di inaalintanan, mga hirap na dinaranas, sa tuwina'y magsumikap na hindi humahanap ng kapalit na kaginhawaan, na di naghihintay kundi ang aking mabatid, na ang loob mo siyang sinusundan. Turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa'yo. Turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, Tindog Tabi. na walang hinihintay mula sa'yo, na mag-ibag ang di inaalintanan, mga hirap na dinaranas, sa tuwina'y magsumikap na. Magpamibig ang matugang tanganing hasako asin sa indong atang magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami warasan sa mo na sa bilog na isip maglingkod sa imong mga balaog. Tanganing sa imong grasya na naglilinig sa mo, mahugasan kami kan mga misteryo man sana na sa mong linilingkudan.
uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Taan mga aki na harayong isiniblag kang krimen ng kasalan, binuot mong tiripunon giraray sa imo, uli kan dugo kan aki mo, asin sa bagsik kan espiritu, tanganing ang banwaan na nabilog sa pagkasaro kan Trinidad, para sa kumawan kan manlain-lain mong kadunungan, mamidbiran na simbahan, hawak ni Kristo asin templo kan espiritu. Kaya kay riba kan mga kuro ni mga angheles, nag-uumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Kagurangnan, ikanagad-an banal, burabo ding gabos na kabanalan. Kaining maatang, namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa mga espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na Seso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binak ini, asin itinaos ang mga disipulos, na ansabi, magako kamo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man in kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibo nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kaan pagtubo. Pagkagagan mo, kagurangan, ipinapangaretan niya mo. Ang parabuhay mo iwan, ipinapahayag, sa kanya kaya kami na nagrorumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis sing kaligtasan.
Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong matugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles asing gabos na santos, na kayto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kay ras kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong Jesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asim pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo ngayon sa langit, papadalon ang ngaran mo, magdatong ang kahagdan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muyaon niya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa asin are kami ang naraasa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa maalaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos ng kapurisawan,
Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na Seso Kristo. Ulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo. Ansa kong katuninungan, itinataw ko sa Indo. Are pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoa na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosok sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinohan kamo kang tanda ning katuninungan. Peace. Uya an kordero kan Dios ay nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana asinan sa kong kalagma o umayan. Liwat pagiramdam po, sa pag-ako kan komunyon, pakihali po muna ang face mask, bako buksan ang kamot. Hawak ni Kristo. Amen.
sa'yo, kaligtas ay tiyak kung hawak mo ako. Magdiriwang ang langit, ang Diyos ang dahilan, ang sa iyo ay nangako, galakyaong makakamtan. Ngunit ako'y ikaw habang nahiblay, pagkat ang tulong mo sa tuwina'y taglay sa dilim ng iyong mga pakpak. Umaawi, umaawi, umaawi ako. Jesus, ang tinapay ng buhay pinaspasan. Tindog gabi. Mamibi kita. Kagurangnan, namibibi kami, gibuha kaming magkamit kan mga langit no na bagay sa pagselebrar, tanganing matabangan kami kan mga biyaya ngunyan, asin matukdoan kami kan mga nagdadanay, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Mag-ula po sa nagkapirang mga pagirumdom asin anunsyo. Enot po, gusto ko pong i-announce na sa imbes pong ang last canvassing kan Rosary Queen gigibon sa Sabado, it's sa 22 as originally scheduled, magigipong 23 o Domingo ang second and last canvassing para sa Rosary Queen, huli po sa mga kahagadan kang ibang mga miyembro. Kaya pakisabi po sa mga candidates na ang last canvassing imbes na Sabado magiging Domingo sa alas 2 nin hapon, ngunya na maabot na Domingo pit sa 23 kan bulan na Oktubre. Ang sunod po, siring man po sa na-announce na sa kapinunan kang misa, igwa na po kitang misa sa sementeryo sa November 1, 4:30 a.m., 8 p.m., 4:30 p.m., 8 p.m., saka 10 p.m. Ang 8 p.m. po, papamayuhan kan Obispo kan Libmanan, si Bishop Jose Rojas, dahil po makakamisa si Archbishop Legazpi, ay Archbishop Tirona, ngunyan pong taon. So, it would be Bishop Rojas ng mamisa po duman sa Campo Santo. Ang misa po sa pagkaagas lang, digdi sa simbahan, gabos na misa sa hapon po sa sementeryo. May pong misa pagkahapon sa November 1, digdi sa satuyang simbahan. Ikatulo po, nagdadangadang naman po ang Christmas. So, siguro gusto nindo na may liwanag man ang luwas kang simbahan. Kaya ngunyan pa man sana po nagka-campaign na po ako na mag-donate ka mo ning Christmas lights. Iyo po. Ang kuryente po, parokyaan mabayad. Kamo na po ang bahala sa Christmas lights. Ini pong patio, mapapaliwanagan ta po. So maabot kang Christmas light na itataon nindo. Yan ang magiging liwanag kang
patyo kan sa tong simbahan. So in advance po, tanganing burbarato pa ang Christmas lights. Tapag nagbakal kita December na, pira na sa ng Christmas light ang mahihiling nindo dyan sa patyo kan sa tong parokya. And then po, in advance din po, December 8, as regularly scheduled, igwa po kita ning mass wedding digdi sa tuyang parokya. Kaya kung may mga kamidbid po kamo na day pakasal, nag-iibahan na day pakasal, day po maging kaulangan na financial. Sabi kayan, minsan may the other day may pinag-ulyuhan ako, haloy na kamong nag-iibahan, day pa kamo kasal. Ang sabi niya, financial ngaya, Father. As if mahalo na maray ang pakasal. Nagiging mahal, kung kadakol burak, kadakol kung ano-anong mga dagdag. So this time, mayo po kamong babayadan sa opisina. Iyo po. Basta yaon ang sa inyong desisyon na magpakasal, may mass wedding po sa December 8. So siguro family ministry willing, ang mga members kang family ministry, pamilya, mga couples for Christ, maski Legion of Mary, maski CWL, perming yaon dyan sa pag-assist sa mga siring na tao. And gabos kita bilang mga Kristiyano, igwa kita nin obligasyon sa satuyang mga tugang na daipakasal na maidarata sa simbahan, tanganing mabuhay sinda na may marahay na estado sa tubang kan mahal na Diyos asin simbahan. So, di po kita pwedeng magkomunyon kung nag-iibahan kita na dahil kita kasal sa simbahan. Maski sibili po nga ni, dahil pwede kitang magkomunyon kung dahil pa kita kasal. Ta sa mata kan Diyos, dahil pa kamo kasal, dahil pa kamo saro. Sibili, pwede. Pero aram ta na dapat sa atubang nin mahal da Diyos, kasal mo na kita bago kita mag-ako nin komunyon. Iyan po ang dahilan kung taano tapag iinganyar ta na magpakasal sa simbahan mo na. Nag-enjoy na kita kang kadakol na bagay, pero so dapat na inuton ta. Sabi kayan, ang kahadian ng Diyos, inuton ta, asin ang ibang bagay isusunod na sana. So, yan, katekesis po yan. So, bihira po ka kung magtarama nunugod yan. Pero, kay puhanta po yan para sa karahayan kan sa tong kalag. So, amumansa na po yan ang mga anunsyo. And once again, congratulations sa mga bagong lay ministers and lectors kan sa tong parokya. Palakpakan po niya ito, sir. Tindog po. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Binabaw yan po sa mga lector muna for the picture taking. Lector. Sunod po ang mga lay minister and sad na grupong picture. Simbahan
Okay, sumunod po mga lay minister.